Пюль литература Челынчап, индерке тюе алдағы школада Павел Михайлович Баргаяков хач ардылған тоғазығы ерткен. Ол аймақ сининді болған. Тоғазығыны хакастылы пазы литература үгірачызы Домна Михайловна Баргаякова, пазы алдағы библиотека тоғынжызы Любовь Алексеевна Мамышева ептігі темні папарғанар. Домна Михайловна көкжінің чұртыс чолныңар тирын стыстыр. Павел Михайлович хайзы тұстарны позы чоқта перген. Чат узындағы паза сондағы ар чылырны хадит обырғыныңар, үгіріншілер дехыны пескінер. Сағым саблы көкжі паза хосшы ел газыры сарын пасылған, пүржіс елік хос чайып салған, оларның көп чардығы черчаянға чардылған. Бу тоғазығданың хостарын көрбалырға оңдай болған. Хакас республиканың чонузы прай 6 кенді чархас қарсылған. Тоғазығды ол чаячы тоқстырның Любовь Алексеевна алғым таныстырған. Саблы хайжының тақпықшының пазы көгжінің ұрларын үгіретшілер пазы орындағы культура тоғынжылары толтыр бергінер. Оларға пис 11 кластың үгірінжілері хозылғынар. Олар пазы қызыжақтар, кебілістер қығырып, тақпықтар салпергінер. Тоғазыға аймақтағы школылардың келген хакас тілі пазы литература үгіретшілерінің көңніне тың кірпірған. Мен сақшын амғы түсті Павел Михайлович Баргаяковтың шаячы тоғызының полғыны үгіретші тоқынша. Біз Калентек ортыма школы аның алызы мен хайди школызар тоғынырға келгім ол 80 жыларды я. Ол 80 жылдан сығары біз Павел Михайлович Баргаяковтың ғады тоқып баршыз. Тоғазығды Павел Михайловичтың қызы Саяна аралысқан аға кішігді пабызының сарынарын үрлерға келісшін. Чапсық чоқтызық соның арлық алжа сыйықтар читірілген. Мега ға өрсілік білтір барды. Сілер беті үхтім ашықшар. Бұ дүйі білтірінің школына сыйылғанда менің өрінген андарыда екі шарының мағанатыр өс барыдыға төй білдіршіне. Мындағы тоғазығылар өгірішілерге пазы өгірінжілерге лі тұзылық бұл бенжі, көкжінің де көңіне көдірілші, на тоқстар чайырғы сағыстыр түртші. Индірке түйе школыда ерткен чапсық тоғазығдың ар көгілі черсум редакцияның пазағы чылдағы көзі динді толдыразының көрбаларзар.